Mae Gwynedd o'r cyfiawnder yn gwenu mewn ffordd dieithr. Mae'r pennau brawychus a dreisiodd y tir yn rhyddion lusgo o'r cysgodion a rodiol y ceau llahad. Y mo o esgyn marw anghofiwn mewn eiliad. Diolch i'r teyrnasau ddienedig hyn llef tlodi dioddef di-derbyn. Y tro cyntaf gododd y braw oedd yn hysgod trosed arall yn y miliwn tunnell o farwolaeth wedi bwrw lawr o'r America. Y pennau brawychus gymerodd reolaeth trodd am refn i dywynllwch 2 filiwn o gyrff sy'n dist i ddau bechod un llef tlodi dioddef di-derbyn. Mae'r teyrnasau ddienedig yn sefyll yn falch fel pencampwyr rhyddid. Eto ei arian sy'n prynu'r bomiau sy'n chwalu'r plant i ddarnau a Gwynedd yfed a thosgo dros rhyddid. Y Gwynedd o'r cyfiawnder sy'n rhyddhau y ffordd i ailddangosiad y flwyddyn zero un llef tlodi dioddef.